Donahue. Yn hir, mae yna flick gan Davies. Davies. Mae Clark yn ergydio! Clark am gol! Gwych! Clark yn sgorio am y pumed gwaith tymor yma i roi'r ymwelwyr ar y blaen. McLagan yn curo Webb i'r bel yn trial sodli iddi nôl at Hulbert. McLagan dal i frwydro am y bel. Maen nhw'n gosod iddi nôl at Patton a'r ergyd dros y trawst. Llac gan Gynarfon yn y cefn fyna o'r gic rydd. Ffodus iawn i Gynarfon unwaith eto bod y Barry methu canfod cefn y rhwyd. Ni yn 5 munud ola yr hanner cynta. Flick gan Zach Clark. A Mark Williams yn dwyn y bel yn y cefn! Mark Williams yn ymestyn mantes Caernarfon am gamgymeriad gan y Barry. Y sylw i gyd ar Clark. Ond Mark Williams oedd yr un yn ddwyn y bel a hawdd i rwydo yn y diwedd. Mooney. Lledu at Davies. Bradley. Bradley, Praifin, rhediad da gan Bradley i'r ergyd. Mae Rhys yn arbed. Mae Caernarfon methu ymestyn i mantes cyn yr hanner. Hanner cryf i Gaernarfon. Dechrau bywiog i Gaernarfon yn yr ail hanner. Donew a'r croesiad, arbediad campus gan Rhys ac ailwaith hefyd. Caernarfon yn pwyso ac yn pwyso, maen nhw'n llawn hyder ar ôl yr hanner cyntaf yna, ond Rhys yn achub y dydd i'r Barry tro yna. Patton. Patton yn hir at McLagan. McLagan a Donew, y ddau gapten yn brwydro nawr. McLagan yn mynd o bell ac yn mynd dros y trawst. Ergyd clir gan McLagan, yr un cyntaf ni wedi gweld ganddo fe yn y gêm yma. Donahue yn cymryd gic rydd yn gyflym ac oedd yr angen yr arbediad yna ar Rhys. Y meddwl cyflym gan Dion Donahue. Ond Rhys yn wyliadwrus yn y gôl. Camgymeriad yn y cefn unwaith eto. Mark Williams sy'n manteisio. Mae Davies yno gyda fe. Mark Williams yn un sgwariau. A Davies sydd yn rhwydo trydedd gôl Caernarfon. A maen nhw'n edrych yn gyffyrddus nawr gyda 20 munud yn weddill o'r 90. Cartwright yn codi'r bel i'r cwrt. Bright methu penio. A Bradley sydd yno i Gynarfon. Bradley. Clark yn penio nôl fewn i'r canol a Mark Williams. Mae'n neidio fyna mewn rhwystredigaeth. Methu taro targed. Mark Williams ddim yn camsefyll. Ymlaen at Clark. Williams, parhau i fynd, Clark! Arbediad da gan Rhys. Yna tipyn o bwer tu ôl iddi. Yn syth at Rhys, ond oedd angen iddo fe gael dwylo cryf.